Доброе утро. Бур асывводз. Сегодня я буду петь на своём родном языке по-коми. Мне лет 10, 11. Я уже играл на гармонии обоими руками. И мы всегда с родителями, дети, ходили в гости к бабушке с дедушкой, деревня Гудиб, километр с лишним от нас. На какой-нибудь праздник. И всегда там собирались, когда мы приходили, гости, подруги у бабушки. На столе появлялась брага, по-коми сур. Я никогда не видел, чтоб там была бутылка водки. Или квас, сделанный из сушёной моркови и рыб. По-коми паренча. Тоже под градусом, потому что я когда-то выпил и опьянел. Поют, сидят, пьют, поют, разговаривают. Я на гармонии играю. Кто-нибудь из женщин всегда меня просила, говорит: «Сыграй, Василий, нам солнцеликую маму. Ворс, Василий, шондіа мамӧй». Я всегда сперва отказывался, потому что очень уж грустная песня. Но они уговаривали, я начинал. И в конце уже почти все плакали. Вот такая народная коми песня, страдание.